Иллеш дац, иллеш дац, ас бохурш Ӏадийна догӀа деттар ду. Бандара мерзаш дац, декаш, декаш деш сипхенаш ду. Бандара мерзаш дац, декаш, декаш деш сипхенаш ду. ГӀапур Алиев, поэт, илланча, музыкант. Шо сов зама ю и вайца воцу. ХӀокху деношкахь литературица гергарло долчу хӀора а стагана кхаъ хилира Нохчийн Республикан яздархойн союзо ГӀапуран хаьржинарш зорбане яьхна. ГӀапури 65 шо кхочуш, хӀокху январехь 65 шо кхаьчна цуьнан, оцунна леррина оха арахоьцуш яра кинчик. ГӀапури и дийна волуш цхьа а книга араелла яцара, дуьххьал араелла книга ю, и дийна волуш яьлла яра чӀогӀа дика дара, амма иштта ца нисделча тера ду-кх. ХӀара кинчика нохчийн маттахь ю, цуьнан архив, цуьнан цо язйина, цо битина болу бух литературный онда боху бу. Тхан юьртан дай хилла лаьттанчу кӀенташа, даьккхинчу сийлахьчу гӀазотан дуьхьа. Цхьа жимма тхо кхетта хьекъале дерзалца, собар де сиха ма ло къонахийн зама. Оха арахецнарг хӀара дуьххьара кинчик ю, хӀара нохчийн маттахь ю. ХӀара арахоьцуш чӀогӀа къахьегна, суна уггар и билгалваккха лаьа суна Бурчаев Хьалимс, хӀокхунна тӀехь дуккха а хьийги цо, нисдеш, таеш, тӀаккха цхьана шина баттахь ваьлли массо а хӀума, тӀаккха оцу Бурчаев Хьалимс хӀокхунна язйина предисловие ю, Муса Ахмадовс язйина хӀокхунна предисловие хӀокху кинчикина. ТӀаккха хӀокху кинчика тӀехь цуьнан сонеташ ю, подражание Шекспира эр ду-кх вай иштта. Иза дийца тӀаккха байташ ю, стихаш ю, тӀаккха кху тӀехь кхоъ цо язйина нохчийн маттахь пьеса ю. Да воцу, доьзаллий, гейзерий, кхин цхьа уьш. ХӀара ГӀапур ву, ша вайна ма-хаъара, вай массарна дагавогӀуш ву ГӀапур, вевзаш ву, чӀогӀа оьзда стаг вара, дика стаг вара, бакъ стаг вара. Нохчийчоь, беркате хуьлда хьан кхане, ас мел сатийсинарг хуьлийла хьан. Халонийн зоьпаршна юккъера ялий, яхалахь кхин цкъа а харцо ца ган. Ямартчийн мекара некъаш а хедош, йогӀийла тӀаьхьа тӀе мел йогӀу хан. Тхо хилларш хьайн долчух дог цӀена хьегош, яхалахь тхох хилла хьайн ирча гӀан. Оха ка етташ мел гулбина бахам, Нохчийчоь, буьссийла хьо токхе ян. Тхан некъаш хӀоранна хьарам ян хьанал, дуьссур ду тӀаьхьенна масална ган. Тхан некъаш хӀоранна хьарам ян хьанал, дуьссур ду тӀаьхьенна масал ган. Хьо Деле ехначийн безамна алий, яхалахь, Нохчийчоь, малха а ялий. ГӀапур тамашийна стаг хилла, боллу шен бахам, шен поэзи йолуш. Поэзица доьзна хилла цуьнан ша долу а, цуьнан синхьоме мел долу хӀума а. Ӏожаллин бӀаьрхьежа Ӏеминчу нохчийн къоман ерриг истори шина могӀанчу а карийна цу шина могӀанчу гайта говза хилла поэт ву ГӀапур. Дакъаза ма яла сан хьоме Нохчийчоь, мостагӀех цӀанъелла хьо хьанна гур ю те аьлла. Нана дегӀасне болу безамах лаьцна иштта доцца ала аьтту хилла цунах. Хьан яртий баьччанаш лоллах хилла, йорсашца мах кхуьссуш, мах буьйцуш дичи, лакхара хьо йохна хьийзар ю. Хьан кӀентий гӀаттайна буьйсар бу. Йолата хилла хьо Нохчийчоь, къонахий хилла хьан Нохчийчоь. Болата хилла хьо Нохчийчоь, къонахий хилла хьан Нохчийчоь. Шен цхьа сиц куралла яра цуьнан, цхьа хӀума оьшуш вацара, цхьа тамашийна стаг вара, цхьа рицкъан тӀехь ваьлла лелаш вацара. А тахана Цуьнан бахам хӀун бу, хӀара бу-кх цуьнан бахам, цуьнан стихотворени еша а йоьшуш, кхарах масал а йоьшуш, даккхий а деш, нохчийн маттахь. ТӀаккха уггар коьртаниг а, кхин цхьа хӀума аьлла, ГӀапур-м чӀогӀа илланча ма вара, чӀогӀа доккха похӀма долуш стаг вара. Масса агӀор и пондур лакха а хара цунна, беко а хара цунна, аз мел хаза дара цунна, музыкант вара и, ша и музыкальный композици хӀиттош вара и. ТӀаккха ГӀапур вийца ваьлча, суна кхин цхьа хӀума аьлла, сан ден чӀогӀа дотта вара и, цхьаьна вовшах кхетий, мурза а оьцуш, са а оьцуш, самукъадоккхуш Ӏаш вара и ши. Иштта цхьа ГӀапур ша тахана вайца вац, амма иза нохчийн мотт, нохчийн къам мел ду, и гуттар а вайца хир ву, хӀунда аьлча цуьнан хӀара санна тоьлла книгаш хӀинца ара йолуш. Дала гечдойла ГӀапуран. Дика стаг вара чӀогӀа, оьзда стаг вара, цӀена нохчи. Дахарехь дуккха а масалш ду кхоллараллин, дахаран некъаш цхьаьна ца богӀуш, бен-баш хуьлуш. ГӀапур шен поэзи санна цӀена адам хилар тоьшалла до и вевзачара. ХӀара программа кечъеш тхуна хӀорангера а хезна и тоьшаллаш. Дала декъала валийла, Дала гечдойла цунна. ГӀапур суна иза муха дагавогӀий. Даимна аса вай кхуза зорбан цӀийнахь, аса барвалгӀа этаж ламин долчуьнгахь дӀахӀуттий, ойла еш, корех арахуьйсуш латтара иза. ХӀокху вай зорбан цӀийнан хьалха йолчу оцу журналистийн сквере хьоьжуш. Дуьнене а, гӀали тӀехула а генна дӀаяра цуьнан ойла ем. ГӀапур ша цӀеналла езаш стаг вара иза. Шен даг чуьра дуьйна дӀа а, шена гонах а. Валлал воккха а вацара ван, делахь а, ГӀапур санна долу адамаш дуьненан хӀумаш а, дуьненан харцоно боккха тӀеӀаткъам бой, и санна болу нах. Уьш Дала хьалхе дӀабуьгу, царах вара ГӀапур. Дуьненан юкъерчу поэзица юста цхьаболчара ГӀапуран кхолларалла. Лакхара мах хадабо цуьнан йозанийн. Аса цуьнан поэзех дерг аьлча, ГӀапур дуьненан юкъарчу барамехь яздархо, поэт хилла ву иза. Цуьнан санна поэзи чолхе техникаца санайчу царний поэзи вай цхьа а, вай къомах ваьлла поэт вац санайчу язйина. Цуьнан теманаша, нохчийн маттахь хилар доцург, я ингалс, я немцой, я французой цхьана а яздархочунна меттиг дӀалур боцуш, оццул хаза, оццул кӀорге, ломара чухьаьдда чухчаре санна ду иза, цхьа хин юьхь хьадолу хьоста санна, цӀена а, кӀорге а, комаьрша а ю цуьнан поэзи. Ӏаламат боккха болх бина а хилла цо, иштта шена тӀехь цо йитинарг йоккхалар ю, хаза дош ду иза. Цуьнан хӀора байт. Иза дийна роман ю, и дийна адамийн дахар, доккха дуьне ду-кх цуьнан. Цуьнан цхьана байт чохь цо гойтуш дерг дуьне, оцу дуьнен чуьра дахар ду-кх цо гойтуш. Оцул суна чӀогӀа мехала хета-кх иза. Йо, Дала декъала войла-кх иза. Цуьнан мах хадо дешархой кхиийр ву. Хаьржинарш кинишка схьайиллича, дуьххьарлера байт дӀайоьшу ахь, «Ялхалахь езар». Иза ГӀапуран дуьххьара байт ю. Хьалхара проза. ТӀамо бинчу тӀеӀаткъамо бух боцу хӀорд санна кӀорга чулацаме поэзи кхоьллира. ГӀапурас дийцича бен суна а ца хаьара, иза цуьнан дуьххьарлера байт юй. Цо соьга ша дӀавалале, Дала и декъала войла, дийцира-кх иза Хьусен Гузуев, вай махкахь дика вевзаш стаг вара, режиссер волуш. Тхан дешича кӀант вара иза. ТӀаккха церан иштта театрехь цхьаьна болх беш, иштта хьошалла, гергарло хиллера церан, чӀогӀа мерза гергарло. И вийна 26 ноябрехь вийра иза. Иза вийна ши де даьлча язйина цо и «Нохчо» боху байт. И шена хилла болу лазам оцу байташкахь хьабийца лиъна хилла-кх цунна. Балхийна-кх оцу ГӀапурас. Ялхалахь, ялхалахь, ялхалахь езар, ас хьайга дийцинарш дагалаций. Хьайн дагна йижамаш сох биснале, ялхалахь мохь тоххийна хала яле. Хьайн дагна йижамаш сох биснале, ялхалахь мохь тоххийна хала яле. И 28-гӀачунгахь аьлла, оцу бухахь диллина терахь ду, хӀедахь дӀаволавелла ша бохура цо стихаш язъяр оцу тӀера. Суна и хууш дацара, со кхин хьалха цхьацца хӀумнаш язъеш, къахьоьгуш хилар ву-кх аьлла хетара. Вуьшта ГӀапур, бакъдерг аьлча, нохчийн литература чӀогӀа йоьшуш вара даим. Суна 90-гӀа шерашкахь иштта дагадогӀу, Муса Ахмадов, со цкъа театре нисвелча, цуьнца цхьа сатоссош седарчий довш бо, романах лаьцна цо шена хетарг цуьнан дуьйцуш, Мусас хьуна муха хетара бохуш и дуьйцуш. Иза цхьа инженер валахь, цхьа оцу кепара болх беш вара оцу театрехь. Массо а хӀума йоьшуш, чӀогӀа нохчийн хӀуманца бала болуш, ша жимчохь дуьйна хилла иза даг чохь. Иштта нохчийн матте безам болуш, нохчийн мотт хууш ца хиллехь, цӀеххьана иштта дезур яцара, мел чӀогӀа халча даьлчий, мел чӀогӀа хазахетар хилчий, похӀмица цхьаьна говзалла, мотт хаар оьшуш хӀума ду-кх яздархочун. Дахнарг, хуьлуш лаьтташ дерг, хиндерг ша-шаха а доцуш, цхьа зӀе йолуш дуйла хаалаш бохуш, кхайкхаман маьӀнехь ю цуьнан ерриг а поэзи. ТӀейогӀучу заманахь вай къам гӀалатех лардаларе дог дохуш санна. Мел дӀаэхарх, дӀо дехьа ца кхечи, цигахь гина серлонаш дӀаяй. Уллохула дерриге тӀехдели, дахаро шен хадош лаьтта тай. Цхьаннах диснарг доккху кхечо дола, цхьанна яйна серло латайо. Вежначунна тӀехула а волий, рагӀ тӀекхаьчча, кхечо некъ дӀахьо. Мел дӀаэхарх, дӀо дехьа ца кхочий, рогӀехь волче некъ дӀакховдабо, хийцам хила йиш йоцучу кхело дерриге шен хорша дӀанисдо. Го бу туьйсуш, цу юккъера вала деза хӀоранна а кхаьчча зама. Поэзи бохуш кхетам бу, стихаш бохуш кхетам бу, и шиъ цхьаъ дац. ГӀапур Алиев кхоллараллехь юьззина поэзи ю, нохчийн амал ю, нохчийн дог-ойла ю, цӀена нохчийн мотт бу. Хьуна цхьа дагахь доцучу кепара ойланаш йогӀу цуьнан дагаш. Хьуна дагахь доцу цхьа синхаамаш хуьлу цуьнан байташкахь. Вай хьалха цкъа дӀа а хӀоьттина, чӀагӀъелла, вайна йовзуш йолу стихаш яй, вайн бовзуш болу поэтийн, вуно дика стихаш юьйцу ас, вуно ца юьйцу уьш, хьалха баккхий хилла болу поэтийн. Уьш ешчул тӀаьхьа ахь кхинаш йоьшуш хилча, царна ледара хилча, еша дог ца доккхий, хӀокхахь цхьа керла хӀума го хьуна, цхьа керла Ӏа го хьуна етталуш ду цуьнан стихашкахь. Алиев ГӀапуран адамалла йийца кӀорда ца до тхан хьешашна. Адамаллехь юьззина ю цуьнан хӀора а байт, дӀаяханчу заманахь даьхначу адамийн сурт ма-дарра довзийта ГӀапура шен кхоллараллехь. Цхьа а шеко йоцуш, нохчийн поэзехь яьккхина йоккха гӀулч ю Алиев ГӀапура и стихаш язйина, вуно дика иллеш кхоьллина. Вуно нахана пайдена долуш, мотт Ӏама, тӀаккха ойла йойтуш, хьан даг чохь керла цхьа даг кӀоргенехь синхаамаш меттахбохуш, иштта язйина байташ ю цуьнан даггара язйина. Иза вевзинчарна муьлхха ву стаг суна схьахетарехь, тешалла дан ваьхьар вара, цхьа а, цхьана минотана а ойла ца еш, вуно дог цӀена стаг вара, дог дика стаг вара. И цхьа хӀора дӀаваьлла стагана дика дош ала деза бохуш, цхьа халкъалахь хӀума ду-кх, юкъара дӀаваьлла стагана дика дош ала деза бохуш. Цунна аьлла, оцу и ламаст лардеш ца боху ас. Баккъал дика стаг вара ГӀапур. Дог делхара мукъане дерзош хаддайна узарш уьш ду. Иллеш дац, иллеш дац ас бохуш, сан къоман бӀаьркхиш уьш ду. Иллеш дац, иллеш дац ас бохуш, сан къоман бӀаьркхиш уьш ду. Дика стаг муьлха вара аьлла вай, муьлха хьанах ала мегар ду дика стаг, муьлха ву дика стаг аьлла вай хаттар хӀоттош хилчахь, вайн цхьа хӀума ду-кх билгалдаккха дезаш, цхьацца амалш ю, цхьацца цуьнца долу дика агӀонаш ю билгалъяха езаш. Царах эр дара-кх ас, цуьнан дог цӀена хилар цхьаъ, накъост дан кийча хилар, комаьрша хилар, адамаш дукха дезаш хилар, гӀиллакх хилар, уьш дерриге а ГӀапурица долуш дара. И бакъ дуьнене дӀавахана, Дала декъала войла иза, нохчийн вуьззина къонах вара ГӀапур. Дала доккха похӀма делла стаг вара. Ойла яра, ойла яра, ахьи ас йина ойла. Аха, айхьа, са, айса, ца йоьду. шу чохь йина гӀайгӀа. Некъаш дара, некъаш дара, са даг дера генна дуьлхуш. Генна хула го а тосий, со сайца девне йохуш. Цхьанничух тера а йоцуш, башха нохчийн забар а ю цуьнан поэзица. ЙогӀур ю мацца а, йогӀур ю зама. Со хьайна вовзарх ахь дозалла деш, сан байтийн маьӀна деш, заманан наха хьакъ доцучу лакхене хьо айаеш. Дуьйцур ду, бохур ду ахь вина шовкъе, яздина безамах ас могӀанаш, хьо хилла бохур ду сан Дульсинея, ловзаеш ма луъу сан ойланаш. И хир ду мацца а, и хир ду иштта, сан кошахь бӀарзвина со хьовзавеш, сан чурт а хӀуттур ду бӀоста ерзийна, дерриге дуьненан Ӏодика еш. Ткъа хӀинца хӀун де ас, хӀун де ас тахана, хьо еза ала ас муьлхачу дашца. ГӀапур дийна волуш цхьа а кинишка зорбане ца елира цуьнан, яздинарг дукха а хиллехь. Элиев ГӀапур цхьа тамашийна дагахь доцуш веара нохчийн поэзи. Иза чекхдаьллачу 20-чу бӀешерийн 90-чу шерашкахь дара. Юьхьанца ма хьовсархошна а, ладугӀархошна а, шуьйрачу гонашна и шен иллешца вевзара. Цхьа цӀеначу нохчийн маттахь, цхьа син кӀоргенера, цхьа дагах кхеташ, массо а дош долуш юкъадевлла иллеш дара и. ТӀаккха дуккха хан яхьара телеэфирехь я вуьшта иза гуш ца волуш, Алиев Гапур аларх и мила ву ца хууш, мила ву, мичара ву, хӀун ду цхьа иштта цхьа тамашийна мур бара-кх иза. ТӀаьхьо хиира иза театрехь болх беш хилар, цуьнан кхолларалле са хилла хилар, цхьа вай махка еанчу буьрсачу замано, и шадерг и меттахдаьккхина, шена хӀетталц мел Ӏаьткъинарг цу кехатах тешош хилар. Гапур поэзи ца езийла дацара, хӀунда аьлча иза цӀеначу нохчийн маттахь, нохчийн хо тӀехь язйина яра, нохчочу сих кхеташ язйина а яра. ТӀаккха кхин цхьа хӀума ду цигахь цуьнан поэзи хиларал совнах, цо вай нохчийн литературехь керла жанр ма яьккхира юкъа сонеташ аьлла. Уьш юкъа яьлла-яьлларг, Дала декъал войла иза, и дийна волуш книга араяьлла, и хазахетар ца хилар цунна, цхьа хеназа вайна юкъара и дӀавахар бахьана долуш. Делахь а, «Луьста» оргжурналехь, «Даймохк» газетехь зорбане юьйлура, кара-кара а кхийдош, уьш еша а оьшура. ТӀаккха хӀинца и дӀаваьллачул тӀаьхьа цуьнан книга араялар, бакъдерг хӀунда ца дуьйцу, иза массарна а мерза кхаъ бу. Дукхахьолахь и санна йолчу презентаци адам гулдан хала хуьлу, ткъа Гапур Алиев презентаци ю аьлчи, и актовый зал хьалаюьзна а яра, цигахь адам дукха а дара, хӀораммо а ша-ша ала гӀерташ, цуьнан собарах, гӀиллакхах, цуьнан оьзда хиларх, и дерриге хабарш дара дуьйцуш дерг. Кхеттал ца ваьхча а, ца кхиънарг кхета, цо мичахь хӀун дина, хӀун дуьйцур ду. Бакъ тарлуш бакъдоцчух и велча Ӏеха, ткъа бакъдерг мичахьа хьанна дуьссу. Я бакъдерг, я бакъо оьшуш ю хьанна, бакълуьйчул беламе мила ву те? Адамийн дегнаша бехдина латта кхин цкъа а цӀан ца луш хьийзар ду те? Нах хир бу нах бууш дийцача хьалха, моьттура уьш кхехкош кхорзуш хир бу, маржа яӀ дуьнехьа дезийца хьох къаста, жоп далар лелийначух шенна дуьссуш. Кхоьллинарг ницкъ лолахь бакъ-харц дерг къасто, ницкъ лолахь нийсонна тӀехь ойлал латто. Цуьнан иллеш дуй, хьалхе дуьйна а цо ша дечиг пондар тӀехь уьш кхочушдеш хиллий, и вайна хууш дара. Ткъа и дӀаваьллачул тӀаьхьа цхьа тӀе Ӏеха ца лаца болуьйтуша, вай илли алархоша мелла а болх бина хиллера цуьнан кхолларалли тӀехь. Иштта Багацаев Рамзан бохуш, нохчо вокальный тобанан куьйгаллехь ву, и ша гитара локхуш, дечиг пондарца мукъам балош ву, и цо мукъам баьккхина. Цхьа керла илли а хазийтара цигахьа, доцца аьлчи, цхьа вай дукхаза а сатийсина, деза де а хилла дӀахӀоьттара-кх Алиев Гапур книги презентаци еш долу де. Ирачу нахана йовзийта кхерош, ас сайна язйина цхьа байташ ю. ЛадогӀа стаг воцуш тӀаьхь-тӀаьхьа тарлуш, сан вахар хазнинарг сан къайле ю. ХӀокху хӀусамехь дуьнен чу ваьлла ГӀапур, жималла а, къоналла а дӀаяхана. Го баьккхина хазачу Ӏаламо хьостачу мартан чохь кхиъна иза. Халкъе а, махке а болчу безамехь дуьзина дара цуьнан дог. Мохк безаш вара, шен къам дезаш вара, шен гуш дерг цунах дӀаяздеш вара, шен къам дезаш, шен мохк дог лозуш. Иштта кӀант вара ГӀапур. ХӀокху чохь жималла а, бералла а хӀокху цӀенош чохь дӀа а яхана цуьнан. Тхан девешин кӀант вацара, цо хӀокху чохь ши зуда яра тхан девешин. Цхьана зудчуьнца со вара, цхьана тхов кӀелахь дара, цхьа ход йолуш дара тхо. Дехьа чохь со вара, сехьа чохь и вара. Тхо ши цхьа ши доттагӀа волуш санна, иштта цхьа ши ваша ву аьлла, точно иштта цхьаьна хьалакхиъна ву точно. Школехь волуш вара и цхьа стихиш яздеш, цхьацца хӀума яра цуьнан. Уьш книжка чӀогӀа йоьшуш, жима волчу дийнахь шена яздеш вара. Юхара тӀом баьлча, иштта хиларх цунах и поэт. Тахана серлабетта санна декъахоша ма-аллара, цхьана а стагаца хьагӀ йоцуш, нахаца тарлуш, нах безаш, дика стаг вара ГӀапур. Цхьа а хаза дарш доцуш, дахаран бакъдерг шеца долладелла, цо яздинарг даимна юьсур йолуш ю нохчийн литературехь. Наха ша илланча а поэт ву аларе сатесна вацара ГӀапур. Ша вехаш волчу заман чохь вай къоман тӀехӀоьттина хилла долу хьал, цо лайна йолу харцо, къизалла а, нахана ша ма-ярра дӀайовзахьара аьлла болчу сатийсамца яздина ю цуьнан байташ, цуьнан цо яздина долу могӀанаш.